Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц алагамҭазы Гәдоуҭа ақалақь аҟны ҿыцны рыԥсахра иалагеит афымца мҩангага ацәаҳәақәеи ашьаҟақәеи. Иҟалаз уи ауп, уаанӡа адгьыл иҵаз афымца мҩангагақәа рхархәара аҿҳәара цахьан. Убри анаҩсгьы аӡы мҩангагақәа анышьҭарҵоз дара аԥхасҭа рыҭан. 100%-к анагрузкақәа рацәахеит. Атрансформатор дуқәагьы рымԥсахыр ҟамлеит. Ҳа ҳалиниақәагьы асечениақәа иазхомызт. Уажәшьҭа усҟан иахәҭон, ианыҟарҵоз расчетқәа ҟаҵаны иҟан. Аха уажәшьҭа инышьҭыҵ иҟаҳамҵар ҟалаӡеи. Абри акабельқәа ыҵаҵаны, хынтә еиҳау амч змаз реиуа абас ишьҭаҳҵеит. Нас иара ацәаҳәақәа изолированный сип ҳәа иҟоуп. Уигьы хынтә еиҳаны икнаҳҳаит. Избанзар, ара раԥхьа ихыҟоу анагрузка зегьы абра ауп ихыҟало. Убасҟан иҟаҳамҵар, ақалақь аҿы афымцамчы ирызхаӡомызт. Аамҭа кьаҿк иалагӡан 3 километрак рҟынӡа иԥсахын афымца мҩангага ацәаҳәақәа. Иара убасгьы ҿыцны иарцын ашьаҟақәа 25 инарыцны. Арҭ аусурақәа зегь нагӡан Амшын Еиқәа афымцамчы ахатәы ԥарала. Иара убасгьы ашьаҟақәеи афымца мҩангага ацәаҳәақәеи злаархәазгьы анаплакы ахарџьала ауп. Даҽакала иаҳҳәозар, арҭ аусурақәа рымҩаԥгара Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҟны иарбаӡамызт. Ашьаҟақәеи афымца мҩангага ацәаҳәақәеи рыԥсахра анаҩсгьы, Гәдоуҭатәи афымцеихшарҭаҿы иқәыргылан амыруга ҿыцқәа. Абасала, Гәдоуҭа ақалақь ауааԥсыра рыҩнаҭақәа рышҟа инеиуа афымца лашара амчхара акыр еиӷьхеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.